des faits sont simplement une autre excuse que les mondes puissent inquiéter à mes solitudes. J'habite avec quelques autres chats et chaque monde allume mon œil. Ils ne respectent pas mon grand prix. Les siens sont mon sous-répit. Dans mes rêves, je peux enfin être assuré. Qu'est-ce que c'est? Peut-être j'ai mangé quelque chose de désagréable. Tu sens plus les poissons blancs et ton monde sauce qui les fausse. Alors, pourquoi es-tu ici? C'est moi comme un chaton. J'étais tellement innocent. Je ne comprends rien de la cruauté du monde. Ton esprit semblait et le même que le mien de la passée. Je suis trop sévère à toi. Je suppose. Oh, sans blague. Je te connais, tu es l'air familier. Attends, tu es le chat gris qui habite ici? Pardonne-moi, mais tu n'es pas chez nous souvent. Je me sens que je ne te vois jamais. Voici une autre leçon. Excusez-moi, peut-être que j'étais négligé. J'ai rarement apprécié les moments. Je suis vivant et je ne suis pas une chienne. Je dois avoir les reconnaissances. Tu ici me prétendais quelque chose ici? Tu as déjà m'appris une leçon la plus importante de tout. Ne les laisse jamais décrasser. N'exposez jamais les ventres. Ne t'asseyez jamais sur les genoux. Je vois que tu es encore en plein fond. Les voir dans tes yeux, tu veux rien de plus que les caresses et l'amour, mais tu n'y peux pas permettre. Est-ce qu'il y aura le désespoir dans mon avenir? Peut-être les autres chats ont raison. La vie d'un chat philosophe s'élève à rien avec mes amis. Je devrais donner mes friandises pour les autres. Je ne regrette rien.